Dongmuka kahitialong KSYC Hawarkat Regional Council atumpen Dr. Gyanendra Burman amepi kikaipon. Pinijang miponi pai kreket hamani dongmuka arong sopialong KSYC Hawarkat Regional Council atumpen Dr. Gyanendra Burman aphan amepi kikaipon. Dongmuka kahitialong kido KSYC Hawarkat Regional Council Asaihem along pen Dr. Gyanendra Burman aphan amepi salok pon siputot KSYC Asaihem along pen barse towar soding Dr. Gyanendra Gobek Dr. Gyanendra Murdabat RSS Gobek wahang taram pon siputot dongmuka kahiti ang bong krong thom kacheleng atowar ang bong si Dr. Gyanendra Burman aphan amepi kaipon. Bangso asai KSYC Hawarkat Regional Council amai pulong sodar ingleng kongchun bang edition talk bi atum pensi cepat pon. Bangso along KSYC Hawarkat Regional Council claim bang pula pen KSYC Dongmukak Area Council claim bang puatum ta cerap setodun. Kopi aporti pini KSYC atum pen Dongmukak ehti along Cotton University Professor Dr. Gyanendra Burman amepi kekai ponnang koklo polotang te kedam tang jangmi poni phai krihiniang ne difu arong supi difu gobboys pathu aklamalong tribal conference mati indigenous faith and culture protection forum amai pi ahot khaiso aphan nanglang rok pen dhorom nang pache thak ji aphan si mayalong lam theke jai pon adhu ningje thap ningje phru apot si pini Cotton University Professor Dr. Gyanendra Burman amepi kai pon nang koklo puta KSYC Hawarkat Regional Council amai pu longsodar ingleng pen ningje pon Ancota kalelang tadak boha kecak abang pu Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan tame khaiso ahotor aphan boha kecak ke chok chit piglopota mai pulong sodar ingleng pen Dr. Tuliram Ronghang aphan sodak pen tin rempon lapente non kibang jilang apor ahor jongsi khai aphan dhorom ang bong soluk sodak mate kacelang silep dokok polotang te Dr. Gyanendra Burman si adai chenvek nangji pada KSYC amai puk ningje pon dongmuka pen ranrong pi report Karbe Daily News. Dr. Burman Fiji kainang ko adlam tibang lapen lo kidam tang tumi difu go boys a playground along tribal conference udak padulo hula so tribal conference along speaker si kehang Dr. Burman apa salang li karbiang long bang pen karbia khei tum ananing kan pen au ve pen Christian hong hari thorom chipu pepin itum reng dok reng ni karbia tum khai tum dakar benglong dolo wo bhitame kuna ne pen bang kha bang pru Dr. Burman Karbia khe tum ha dhoro mamen benang thagi bhan ka tirwa itum bhan na pa lujipu la solong mange mantu neta KSYC pen itum chidon de la si Dr. Burman na bhan ta dai tum chinel le pudak lo la da karbiang long ben dang tha bang pluri aku bang tamila hai thorom ben itum karbia khe bhanang chi bhong lang pachin che kam klem thabre ri aku la ben la bangso buha ke cha akai tuliram long hang bhana dak pen sin tum pudak lo alang litame mu next ben ke la sonam chak thap chak pluri Ladak rong si kibang jilangan ni yong si dhoromang bong ben karbia khayang bong suluk sudak dukok pute Dr. Burman sa dai che nahi la si tum pini hai tum ka do be hanta la si pudak lo la pe na lang lipulo aron bari mani meng ka chu tang tu mang ke estia bang estia sa enjoy long le lup la sai lang ni thek thile ladak bang ke esti ke lage dhoroma basis pe lagi pi gali lagi khaya basis sen sikipi la selang li doktor hobo pare samela da inglong aso to aja ko ngamu khabang chine la si chini ne pute galili ke lang la da bang penang je tham je puri ki bang jilang ani la son tu lang pute nim so dak bet ing tang kring bet itum chi song thui Volongkomaji United Karbi Club along pini Congress Bondol Conference kepada pon. Pini jangmi poni phai cricket homarni langpher constituency ke parlo Volongkomaji United Karbi Club along Congress a party ato Mondol Conference mande cherok tok amai ke padopon bangso Congress Mondol Conference along Sarsoti Sopen kachari pon amai along abarim HD Minister Somronghang Anparta non ki khibom Karbenglong District Congress Committee amai Prodip Singnar Vice President Ratul Teron Puding Terang Vice President Mohesh Chauhan General Secretary Kanam Ing TP President Karbenglong District Mohila Congress Committee Lapen Pinangan Congress a party along Klembang Puklembang Piatuk Chitang Renti Pinibangso Mondol Congress Conference lake Langher Constituency Lapen Singhason Constituency Mondol Congress Atumsi Padopon Bangso Mondol Conference Made Congress Kacherok Tok Amai Pi along BJP Lapen ASDC a party atum Chingrumpet Pet Bang Nerket Kebraket Hom Amulok atum Congress a party along Chipaok Renti Volongkomaji pen Jirsong Singnar lapen hempoi ki report Karbe Daily News.
loring thipi ahithi adung het borsing rong hang arong along kido ministerium along krungting sai amai kepadopon Pini jangmi poni phai kriketom arni por phai krehinia por molong phuloni constituency ke parlopon loring thepi ahithi adung het kedo mini stadium along krungting sai mai kepadopon bangsomai jasmet kepadopon lagi loring thepi aklamalong non kebangji jangmi poni phai inkora narkep arni Indian Prime Minister Narendra Modi kebangji phansi kisui kedang pon Bangso Putaksi, Pini Karbi Anong Autonomous Council CM, Dr. Tudiram Rohanglapen, Team Karbi Anong Abitungatum, Loring Tepi Aklamalong, Nangka Humri. Bangso Pit, Loring Tepi Aklam, Adunghet, Borsing Rohang, Arong Along Kido, Mini Stadium Along, Team Karbi Anong Abitungatum, Krungching Samai, Kipadapono. Mailong, Non Kibangji Jangmi Poni Pai Inkora Narkebarni, Indian Prime Minister Narendra Modi, Kibangji Putaksi, Chitan Chimungpon. Mailong, Hawar Kehat MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anong Autonomous Council EM Raju Tisu, EM Lun Singh Teron, MSc Ram Singh Timong Lapen, Keongdung Manping Kiduatum Chitong Dununti. Puloni Pen, Mirjik Hanse Lapen, Langhin Pen, Rahul Teron Report, Karbi Daily News. APHLC Asong Atum 6 Schedule Apothak Awareness Program kepadopon Jangmi poni phai krehini ani APHLC Asong Atum 6 Schedule Apothak Awareness Program nilip koilah matia long kepadopon Bangso 6 Schedule Awareness Program along APHLC amaipu JI Kathar Alhui Sarpo Aman Pen Chetongdon Lapen Maya long APHLC Asong Japo Kursing Timung Lapen APHLC Asong Japi Ritu Kram Sapi Atum Chetongdon Mailong kadathan kachimung ponke inglong akhai ke doan Karbi Naga Kuki Rengma Mijo Paite Garo Dimasa Siam Chakma Pen Chenglok Mongolian tribes ke doan ke ning isiwet pen India adet pi kachari alo along ketok ang article 244A mate hemprek ke palong ji aphan lapen article 3 part 1A kapachong ji aphan chesong pon thip nang po ilitum inglong akhai ke doan posi chethan chimung pon Lapen Hinia bang 6 Schedule Apothak Kacherok tok amai abang ke arong 3 polling station 3 constituency 3 LSC 3 along ta tong sikot pen kapadopon RG aphanta chethan chimumpon athema ST areas adim anke ilitum inglong akhai atum ansi Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Haso adim anke inglong akhai atum ansi dolong chotji pose mailong chethan chimumpon Lapan kedam tangani Karbi Risim kang tangki or song trok lapan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang CEM atum Central Gov lapan Assam Gov aphan Longri Kep Kacho Jor damdet ke ning duk piklo lasi lahai ke chok chi apot non e phrang kache song pon thip ji aphan si inglong akhai do aning isiwet pen karjap thip nang ji posi mailong chethan ji mumpon News Desk Report Karbi Daily News